Salnwi romwi Christmas boni khlaijakna thangwi tongo Khowai Tulasikhor Athuk Twisa kamio. Kwthar Elembakni kokthaino rwksawino Kwplaisa Kaitorni Sajla borokni sumsokno suna bagwi hayungo achaimani salno rwksawino khlaijaknai Christmas boni tei bisi dwgliya eba sal dwgliya bwskangni 25 December salbarino naharwino Christmas bonikno organize khlaikha Athuk Twisa Baptist Church. O simo hwnkhe, simo Rajnagar Area Baptist Christian ni, tamhinai committee ni wngwi kaisa program songchajak, simo Athuk Twisa Baptist Church organize khlaijak. Salnwi rwgwi tini 18 tarikh ni simi khwna 19 tarikh jora, oro food festival bo wngnai, hwnkhe Christmas barino rekewi salnwi ba. Hwnkhe tini food festival khwna bo tongnai tei oro rwchapmung mwsamung rok kwbangma no wngnai kha. Hwnkhe chini oro tini nograi rok phainai, chini pastor rok tei chini kwbangma speaker rok phainai. Hwnkhe ang bagwi jotono no koio je nugwi tongnai, naiwi tongnai rokno, phainani bagwi belai tongthotok wngnai. Chwng first mono chini oro swijak tongo, first Christmas bani organized by Athuk Twisa Baptist Church, Rajnagar area, Kokbak, Khowai, Tripura. Program hwnkha hwnkhe, horo simi wngnai na salo bo choliwi tongnai? Salni 4ta ni hoite tini khe chengjaknai, tini to udbodon wngnai ba, inauguration wngnai ba, hwnkhe khwna hwnkhe to kiya swkang no wngnai, 3ta rokni hoite wngnai khwna khe. Abo hai khe horni 10ta jora chwng khwna permission tongo, hwnkhe horni 10ta jora program wngnai khe. Hor to khe thukya, kwchangmani jora ba. Jora no phainai, hachal ni phainai rok bo kwbangma phainai, hwnkhe borok bo thangnani phainani bejal wngnai bwla. Hwnkhe amo khe aswk jora kheno chwng mwthagwi rijaknai 10ta jora kheno. Hwnkhe chwng to saimano tabuk, bwskango to tei bisi sal kwrwi khe Christmas bo phaina nai tongkha haiya diba? Hwnkhe je Christmas no tei hasteni lukurokno tamo kok kwcharnani muchung? Aw, somogro manob jatini bagwi Jisu achaimani salno no Christmas hino. Hwnkhe o Christmas salno to chwng Khristanno to belai tongthoknani kok. Chwngno kaisa Kaitor gift rimani, gift mane Jisuno rimani, o Jisuni bisingtwi chwng mwthangjak kha, saimano. O mwthangjaknai se achaimani salno chwng palai lainani ba, belai khatung khaja kai tongthok lainani belai nango. Chwng tamo gwnang kwrwi mansak chwng tongthoknani belai nango ta. Hwnkhe aboni bagwi taklai chini Athuk Twisa Baptist Church no, chini oro bo kwrwi rok bo kwbang tongo hinwi ang saichungno tamni sponsor khlai rikha. Kebo phano rang gwnang ya, ang saichungno je nangmani, Christmas o 24 tarik no hoito 25 tarik jora angno je chamung chana nangmani ang charinai, je decoration nangmani, je chini speaker phainai gift tift joto ang no rinai hinwi uansugwi taklai motharokno belai khasrangwi tonjak ta. Abono gift Kaitor chwngno bini songdari sajla, saichung saichungno je chwngno gift riwi mano hwnkhe, chwng bini achaima salo salsa chwng sponsor khaina tamo bana, chwngno langma kaham riwi tongwi, kwthang toniwi, aswk jora hamari riwi tonima ba, bo hamari riya khe to chwngno tini khwnano twlangwi thangwi mano, chini langmano. Hwnkhe ba bini mungwi chwng salsa sponsor khaina bo tamo ba. Hwnkhe am bagwi taklai khai ang sponsor khlai khe, semo bo chini ratini sponsor wngjak, chini deacon khlaijak. Semani simingno, obo hai kheno single single khlai sponsor khlai tongo ta na. Je chugui tongnai rok. Taklai to dara nwng khlainai hwnkhe khali rok le bo hai tei kunu planning rok bo hai tore tong. Chini planning khai chwng sob somoi New Year o nao. Christmas pore New Year ni dino nalaio. Meeting lai paio chwng 31 tarik ono, 31 tarik December o chwng meeting o. Hwnkhe taklai bisisa o chwng tamo samung khlainai. Hwnkhe aphuru hwnkhe chwng decision nalai ta sabo nahanai na haya. Apita taklai sai manya kho. Hambai dara, nini sinimung? Ani mung khe Rajbihari Debbarma. Hwnkhe ang mothani hwnkhe tamni kaisa advisor rupe tongo. Tei deacon secretary ya kaisa advisor rupe samung khlaiwi tongo. Hwnkhe Rajnagar area hwnkhe sikla rokni, abo bo advisor no. Youth ni. Youth ni.